Wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Dan Soura Ash-Shu'ara, verse 78 a 82, so Ibrahim alayhis salam dir ke se Allah ki finn kre mwa, se Allah ki finn gid mwa. Me konsernan malad, Ibrahim alayhis salam dir, kan mo malad, se Allah ki finn donn mwa shifa. Pourtan, se Allah ki donn malad. Sheikh, eski ena kit explikasion ki fer Ibrahim alayhis salam pa finn dir se Allah ki donn mwa malad, me se Allah ki donn mwa shifa? De lapar de nou frer Uthaymin. Alor, sa ki frer Uthaymin pe rod dir, sa ki mo'nn konpran, se ke dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan Ibrahim, "Wa idha maridtu fahuwa yashfin." Kan mo malad, se Allah ki fer donn mwa gerizon. Pourtan, anwo Allah finn dir, Ibrahim alayhis salam finn dir dan so dua, "Alladhi khalaqani", selwi ki finn kre mwa, selwi ki donn mwa manze. Me li pa'nn dir selwi ki donn mwa malad. Eski Allah ki donn malad? Biensir, Allah ki donn malad. Me pourkwa Ibrahim alayhis salam pa finn dir dan mem fason, selwi ki finn kre mwa, selwi ki gid mwa, selwi ki donn mwa manze, selwi ki fer mwa malad? E kan nou pou get tafsir Ibn Kathir, nou pou get tafsir Qurtubi, nou pou get tafsir Saadi, tou bann gran tafsir, zot pou dir ou sa se elokans di Koran, pe montre nou adab, respe bann profet vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah ki donn malad, pena okenn dout. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha nazala ad-da wa ad-dawa." Allah finn desann maladi e li finn desann, vedir lagerizon. Allah ki donn maladi, Allah ki donn gerizon. Pena okenn dout ladan. Tou kiksoz vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Sof ke, par respe pou Allah subhanahu wa ta'ala, alor parski malad, li enn kiksoz ki dimoun pa kontan, enn kiksoz ki parfwa fer dimoun soufer. Pou set rezon ke Ibrahim alayhis salam, par respe pou Allah subhanahu wa ta'ala, olie li dir, "Se twa ki donn mwa malad, se twa ki fer mwa malad e se twa ki fer mwa bien," li finn dir li par respe, "E kan mo malad." Alor ke Allah mem ki donn li malad. Se tou sinpleman par respe. Kestion swivan. Salam aleykoum. Fer koumsi mo pe fer asar e mo finn debout pou sinkiem rakat. Eski mo rekile oubien mo fer sinkiem rakat la? Kan bizin fer sijda sahou dan sa ka la? De lapar de nou ser Anaya. E la ou pa pe rekile parski salat fini avek kat rakat. Salat termine avek kat rakat. Alor donk, sa ki ou pe fer la, li deza anplis sa. Pou set rezon, kan ou fini fer kat rakat, si olie ou asize ou deboute, toutswit, kouma si ou'nn fini deboute, kouma ou mazine, ou bizin retourne asize. La pa apel rekile parski deza salat inn fini termine avek kat rakat. Savedir la, ou'nn sorti andeor salat la. La, ou nepli dan salat lor sinkiem rakat la. Savedir dan sa ka la, ou bizin retourn asize, lerla ou konplet ou salat, lerla ou fer sijda sahou. Sijda sahou, ou kapav fer avan salam, apre salam, me boukou bann oulama dir, si ou finn fer enn kiksoz anplis, lerla ou fer sijda sahou apre salam, si ou finn rat enn kiksoz, lerla ou fer sijda sahou avan salam. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou ti kapav explik nou enn fason islamik pou ed enn dimoun pou aret fime? A note ki dimoun la, li adik avek sigaret e bann lezot prodwi ki fer limem ditor. Ou ti kapav sit enn hadis lor la? Non, ou kestion, li pa, vedir, li pa enn kestion ki nou kapav reponn direkteman. Ou finn koz sigaret, ou finn koz enn kiksoz anplis. Parski de repons, si ou dir mwa sigaret, so repons enn lot kiksoz, si ou dir mwa li droge, li fim sintetik, li fim eroin, et cetera, sa enn lot kestion. Alor donk, si ou pe koz sigaret, alor donk, sa ki li bizin fer, li bizin fer zefor. Li bizin fer zefor o pli vit posib, dan de, trwa zour, li bizin aret sa sigaret la, parski pena okenn, vedir, okenn problem, okenn sekel maladi si li aret fim sigaret. Li pa pou mor li. Savedir, dan lespas enn zour, de zour, li bizin aret sa sigaret la o pli vit posib. Sinon, li pe fer gaspiyaz e li pe komet enn gran pese, parski gaspiyaz, se enn gran pese. Par kont, si enn dimoun li pe droge, li fim eroin, li pran sintetik, et cetera, la, li bizin swiv enn tretman dezintoxikasion. La, li bizin swiv enn tretman dezintoxikasion parski sa bann kalite dimoun la, la, zot dan kategori bann dimoun malad. Par kont, enn fimer, li pa enn dimoun ki malad sikolozikman, li. Sa, se enn kiksoz ki tre fasil par lord Allah pou enn dimoun li arete avek enn sertenn bonn volonte, me enn dimoun ki droge, ki ena ladrog dan so lekor, sintetik oubien eroin, et cetera, sa dimoun la, li bizin swiv enn tretman de dezintoxikasion. Alor, donk, pena okenn dwa ki nou bizin fer, nou fer dwa zeneral, o Allah gid nou, o Allah donn nou lafors, kouraz, pou ki nou kapav sorti ladan, e osi nou fer zefor, Nou res lwin avek sigaret, nou res lwin avek bann fimer, nou res lwin avek bann kamarad ki fime, e osi nou fer bann dimoun vey lor nou, nou fer nou fami vey lor nou, nou fer nou fami konsey nou, pou ki, inshallah, nou kapav sorti dan sa bann move, move, move kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo konn enn fami, plizier lane de sela, li ti bien malad e li fini desede. Kan li ti zenn, vedir, kan li ti zenn, so tifi ti al Ajmer dan Lenn, kot li ti al fer mannat. Apre de semenn, so mama finn desede. Vi ki zot krwar ladan, ki arive a sa personn? Ki arive a sa personn, ki personn? Sa dimoun ki mor la, nou pa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra." Nou pa sarye pese nou kamarad. Alor, si mama la ti malad oubien papa la ti malad, so zanfan finn al Ajmer, finn al komet shirk. Be mama la, papa la pena nanye a fer avek sa li. Exsepte si mama la, papa la inn dir, "Al laba pou mwa. Al fer tel aksion pou mwa, al fer tel shirk pou mwa, al prosterne devan dimoun mor pou mwa. Al ador enn lot apar Allah pou mwa, al invok enn lot apar Allah pou mwa." Lerla, sa dimoun la, li rekolte sa pese la, e selwi ki inn al laba la osi, li rekolte sa pese la. Me si enn dimoun, li pa'nn dir nanye, lezot dimoun ki inn al laba, inn al fer shirk, alor selwi ki finn mor la, li inosan, li pena nanye a reprose de sa kiksoz la. Alor donk, pe inport Ajmer oubien ninport kot sa, nou mizilman, nou demann selman avek Allah, nou invok selman Allah e nou rod benediksion selman avek Allah. Lasours de tou benediksion, se Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo bann fami dir ki kan gagn lizie, bizin pas lalin e disel. Kan zot dir, zot dir bann gran dimoun inn dir. Kan dir zot sa, ki pa gagn drwa, bann la dir bann gran dimoun finn fer sa. Zot fer ar mwa, zot fer sa ar mwa kan mo fer, kan zot fer li, mo kone ki mo leker ki pe, kan zot fer sa avek mwa, mo leker li pa trankil. Eski kan zot fer sa avek mwa, setadir mo'nn fer enn bida? Frer an Islam, kan ekrir kreol, silvouple, ekrir li dan enn fason sinp pou mo kapav konpran. Alor donk, ou fami, kan gagn lizie, li pran disel, li fer bann sistem avek ou, disel avek lalin. Alor, kan ou dir li pa bon sa, li dir, "Oh non, be bann gran dimoun ti fer sa." Aster li fer sa avek ou. Aster ou pe demande eski ou osi ou komet bida. Be wi, ou osi ou dan bida, ou osi ou gagn sa gro pese la. Parski li pa'nn ansenn ou pou li fer sa. Avek ou prop volonte, avek ou prop konsantman, ou pe les li fer sa. Alor donk, ou osi ou koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn siperstision, e enn dimoun si li krwar ke disel ek lalin ki pou donn li gerizon, se enn form de shirk. Alor, li pa selman enn bida, li kapav vinn shirk tou. Nou bizin res lwin avek sa. E sa, se pa enn argiman sa, bann gran dimoun ti fer. Parski bann dimoun pou al dan lanfer, enn de bann rezon ki zot pou al dan lanfer, parski zot ti dir, bann gran dimoun, nou pou swiv nou bann granparan. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. Kan dir zot swiv sa ki Allah finn fer desann, qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Zot dir, non, nou pou swiv sa ki nou finn trouv nou bann granparan ti ena, ti pe fer. Alor donk, parey koumsa mem, kan Ibrahim alayhis salam ti dir, ki zot pe fer? Antum akifun, qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Nou trouv nou bann granparan ti pe fer de sa fason la. Alor donk, sa se enn rezonnman bann dimoun ki pou al dan lanfer. Enn krwayan, li, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Donk, kan Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn enn verdik, enn krwayan, li pena swa li. Donk, le krwayan, li swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pa swiv parol gran dimoun, li swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa li grav. Lizie, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki bizin fer kan nou gagn lizie. Nou pa pas ni disel ni lalin. E ou, sa ki ou finn fer, ou finn fer pli grav ki bann la. Parski ou deza okouran ki pa gagn drwa. E ou toler bann la fer sa, ou aksepte bann la fer sa avek ou, ou pli koupab ki zot devan Allah. Petet pou zot, par zot lignorans, zot demin, zot kapav gagn pardon avek Allah, me ou, ou sitiasion tre grav. Ou bizin demann Allah pardon sinser, atansion ki ou mor dan sa leta la e Allah ankoler avek ou. Kestion swivan. Salam aleykoum. Si enn masjid ena letaz pa ranpli, ena letaz pa ranpli e le dirizan pe anvway bann dimoun anba ou lao, eski sa bann dimoun la gagn jamaat oubien zot saf pe kase? Savedir ou pe rod dir dan ou langaz, si enn masjid li vid anba, malgre sa, bann dirizan pe avoy dimoun lao. Eski sa bann dimoun ki mont lao la, zot konsidere inn gagn jamaat, oubien konsidere ki zot fer swalat dan saf kase? Sa, mo panse ki ou pe koze, ki ou pe rod dir. Alor donk, dan sa ka la, zot gagn jamaat e zot pena okenn problem, inshallah, osi lontan ki zot dan masjid. Me selman zot pe kontredir sunna. Sa dirizan la bizin ansegn li lislam. Parski malerezman, laplipar bann dirizan de bann masjid, zot pena lakonesans islamik. Avan ki zot fer enn kiksoz, zot bizin demande. Zot bizin demann avek bann dimoun ki ena konesans. Alor donk, dan sa ka la, sa dirizan la bizin inform li, sa ki li pe fer la, li pa gagn drwa fer sa, haram, li pa gagn drwa kas lalwa Allah, li pa gagn drwa kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord pou konplet saf e pa kit bann lespas ant saf. Sa se konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, si arive ki masjid ankor vid anba, alor dan sa ka la, nou bizin, vedir, ranpli anba avan, lerla nou al met dimoun lao. Me dan enn ka eksepsionel, dan moman Covid, eski nou gagn drwa, vedir, mem pa ankor ranpli anba, avoy sertin dimoun lao? Sa se bann sitiasion eksepsionel. Dan bann ka eksepsionel, ena bann fatwa eksepsionel. Bann ka eksepsionel, ena bann fatwa eksepsionel. Alor, dan sa ka ki nou pe viv, vedir Covid, pou kapav fer lespas pou ki pena tro boukou dimoun zwenn ansam pou touse, sakenn pe respir zot, touse zot kamarad. Dan sa ka la, si dirizan la finn trouve ke sa anba la kapav kontenir 20 saf, me selman inn ariv 10 saf, li prefer met lezot lao pou ki pena konsantrasion dimoun dan sa masjid la, pena okenn problem. Dan sa ka la, pou bann dimoun ki trouve ke sa se enn solision. Pou bann dimoun ki trouve se enn solision, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav dir nou bann devwar enn frer vizavi so prop frer e bann devwar zanfan vizavi zot paran? Sa se enn long size, enn long kozri de lapar de nou frer Shafiq, me tou devwar ki enn mizilman vizavi enn mizilman an premie, se ki enn mizilman, li ena enn drwa lor so frer mizilman an zeneral, vedir kan ou trouv li, ou fer li salam, kan li malad, ou al vizit li, kan li ternie, ou vedir ou bles li dan so ternie, ou dir li, "Yarhamukallah." Kan ou kapav ed li, ou ed li, ou soutenir li, ou protez li, ou protez so loner, ou defann li. E tousala, se bann devwar de tou mizilman vizavi tou mizilman. E osi, kan li malad, ou al vizit li, kan li mor, ou al fer so namaz zanaza. Me selman, adisionelman avek sa, ena drwa de san. Drwa de san vedir relasion disan, sa li sakre an islam. Alor donk, nou pa gagn drwa kas relasion. Mem avek nou frer mizilman osi, nou pa gagn drwa kas relasion, bizin kontign prezerv enn relasion, mem si enn relasion li pa kapav vinn lor frekante toulezour, me omwin enn fwa letan, bizin ena sa relasion la, bizin ena kontak. Aster, vizavi enn papa, sa, vizavi enn mama, enn papa, enn zanfan, fodre ena sa frekante la, sa, vedir ale vini, li bizin souvan, ou bizin la pou paran, ou bizin ed ou paran, ou bizin soutenir li, ou bizin depans lor paran, tan ki kapav, dapre ou mwayin, dapre ou kapasite, e osi vizavi enn frer osi parey. Alor donk, relasion disan, li enn kiksoz sakre ki nou bizin fer, bon, pran boukou prekosion ki nou pa les sa relasion disan la gate. E relasion disan osi, kouma nou dir, se depans lor nou fami, lor nou mama, nou papa. Enn zanfan, li depans lor so mama, papa. Sa se enn form de, vedir ihsan, de bienfezans vizavi enn mama, papa. E osi, nou pa mal azir. Nou konn kontrol nou lalang vizavi nou mama, papa, nou pa dir li ouf. Enn ouf, nou pa gagn drwa dir. Nou napa gagn drwa fronte. Konsernan nou frer disan, nou bizin toultan donn li bon konsey. Nou bizin pa les, sirtou, pa les dimoun fer met lennmite ant nou. Pa les madam met lennmite ant nou. Pa les dimoun etranze met lennmite ant frer frer, ant frer ser. Nou bizin toultan res soude, parski ladan ena barakat. Kan enn frer frer res ansam, enn frer ser res ansam, zot relasion bon, enn mama zanfan, zot relasion bon, Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan nou lavi, nou gagn pli long lavi pou viv e osi met barakat dan nou rizk. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn madam apartir ki laz ki iddat aplike lor li? Eski bizin bien vie, mem pou pa bizin fer iddat, de lapar de nou ser Afiza Tourabali? Iddat pena laz sa. Sa se bann dimoun ki pena lakonesans ki invant sa zistwar. Iddat pena laz. Ena dimoun dir kan vie pena iddat. Kifer pena iddat? Parski zot met dan zot lespri, iddat se par rapor a bizin gard, kan enn misie mor, so madam gard iddat 4 mwa 10 zour, zis pou asire ki madam la pa ansint. Sa se pa, zame Allah finn dir sa, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Iddat se iddat, iddat se enn ibadat sa. ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoze lor bann dimoun, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Bann ki zot epou finn mor, alor zot madam, zot bizin res dan leta de iddat pandan 4 mwa 10 zour. Ki li swa ou ena 100 an, ki li swa ou ena 20 an. Enn dimoun, enn madam inn marye, apre enn semenn so misie inn mor, li bizin gard 4 mwa 10 zour, iddat. Enn madam ena 100 an, so misie inn mor, li bizin gard 4 mwa 10 zour. Pena nanye a fer avek, vedir eski ansint, pa ansint. Parski si ou pe dir ke enn madam, enn vie madam, pena iddat parski li pa ansint dan sa laz la. Be si enn zenn fi, li ena 20 an, apre enn semenn li finn mor, so misie finn mor, e sa tifi la, li steril. Eski li ena iddat? Li steril. Biensir, li ena iddat. Savedir pou amenn nou pou konpran ke iddat, li pa selman akoz pou gete si pa dan vant sa madam la, ena zanfan oubien pena zanfan. Azordi, teknolozikman parlan, nou pa bizin atann 4 mwa 10 zour pou nou rasir nou si madam la ansint, pa ansint. Azordi, dan lespas kelke segonn, nou kapav kone eski madam la li ansint oubien li pa ansint. Alor donk, nou bizin pa kas sa iddat la. Ena boukou dimoun pe badinn avek larelizion. Zot pa pe pratik Lislam, zot pa pe obzerv iddat. Apre, lerla, tou sort kalite kalamite desann lor nou, parski nou pe kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enn madam, kan so misie inn mor, li obligatwar res dan iddat 4 mwa 10 zour, e lalwa iddat, nou deza explike dan bann lezot fatwa series. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ki laz kapav amenn enn zanfan kabaristan? De lapar de nou frer Abdul Muhammad Iqbal. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn montre rezon al kabaristan. Kifer al kabaristan? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا فزوروها", ale al vizit kabaristan, "فإنها تذكركم الموت." Parski vizit kabaristan fer nou pans lamor. Dan lot version, "فإنها تذكركم الآخرة." Sa fer nou pans axirat. Alor donk, pou enn zanfan, zanfan li pa mukallaf, vedir lalwa pa aplik lor li aster la. Ou bizin pa fatig so latet avek lamor. Zanfan la, li enn ti zanfan. Li enn zanfan 5 an, 7 an, si ou pe koz enn zanfan anba laz, ki pa'nn atenn laz piberte. Alor donk, pena okenn rezon amenn li kabaristan. Parski lobzektif kabaristan pa aplik lor li. Pou li al pans lamor, pou li al pans dan lodela, parski tansion ou al tromatiz li. Parfwa ena zanfan, ou pe panse ou kouma ou amenn li, vedir li pe kontan, petet li kapav tromatize osi. Kan li trouv bann dimoun ki'nn mor pe antere, oubien li gagn per aswar. Alor donk, si enn zanfan, li abitie avek sa, sa enn lot zafer, me selman enn zanfan anba laz, personelman pou mwa, mo pa trouv okenn rezon pou amenn enn zanfan kabaristan. Me si enn zanfan li'nn ale, li abitie ale, li pa trouv sa enn problem, be ok. Me personelman, tou kiksoz ena so letan. Tou kiksoz ena so letan, ena so moman. Kabaristan, se pa enn plas pou amenn zanfan parski li pena okenn rezon mem pou al kabaristan. Me si li finn atenn laz piberte, ok, sa se enn kiksoz parski lalwa la koumans aplik lor li, la ou kapav amenn li kabaristan, inshallah. Kestion swivan. Alor donk, sa ki mo pe rod konpran dan sa kestion la, se ke sa ser la pe demande, enn dimoun, eski ou kapav fer dimoun vinn dan ou lakaz pou lir e osi fer lezot dimoun lir, apre anvway sa sawab la a sa dimoun ki finn mor. Se sa ki mo panse ki sa ser la finn dir isi. Alor donk, nou gagn drwa fer sadaka pou bann dimoun ki finn mor. Nou gagn drwa, par exanp, donn a manze. Lerla nou dir, "O Allah, sa sawab ki mo'nn gagne la, avoy sa pou mo mama ki finn mor." Oubien mo kapav fer dua pou mo mama ki finn mor. Oubien mo kapav tir sadaka, donn enn larzan, enn sarite, an sarite. Mo dir, "Allah, donn sa mo mama ki finn mor." Oubien mo fer omra, mo dir, "O Allah, sa sawab la, donn sa mo mama." Tousala, pena okenn problem. Me lafason ki dimoun fer azordi, sa li pa dapre prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Setadir, zour mayet, pandan enn zour, pandan 3 zour, pandan 5 zour, 10 zour, 40 zour, fer enn group miadi vini, asize pou lir Koran, pou fer zikar, lerla, apre, lerla bakso sa, kouma zot dir, pran tou sa zikar la, pran tou sa tilawat la, lerla nou dir, miadi la dir, "O Allah, donn sa a entel." Sa se enn bida. Sa fason de fer la, se enn inovasion. Parski zame Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan so bann sahaba finn mor, li finn asize 3 zour, li finn invit Abu Bakr, Omar, zot tou, finn fer zikar pandan 3 zour, finn fer zikar lor 10 zour, finn fer zikar 40 zour. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn fatiha, enn long fatiha, lerla li dir koumsa, "O Allah, bakso sa pou entel." Pa finn ena dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor sa se enn bida sa. Alor donk nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Pou sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.